Richard Davies, mae'n siŵr o fod yn anodd iawn i ffindo'r geiriau ar hyn o bryd, ond fi'n credu mae'r wen ar dy wyneb di yn gweud y cyfan. Mae Caernarfon newydd greu hanes, chi yw enillwyr Cwpan Cymru. Ni di ddyn unwaith eto. Caernarfon yw enillwyr Cwpan Cymru Richard Davies. Ti'n gallu credu'r peth? Pinch me moment, and dach chi fe, what a performance. Dach chi di sgorio'n fi yna. Ath y gêm yn union fel oedden ni eisiau fo fynd, y game plan y spot on, a ffordd mor ogia di executio fo, mae'n unbelievable, ond oedden ni'n mynd allan enw ac oedden ni'n representio y gymuned a be yda ni fel Caernarfon Town ydy passion, pride a commitment a gathen ni hynna mewn abundance heddiw. A swn ni'n gallu bod mwy proud o'r hogia yma. Maen nhw wedi rhoi bob dim i fi heddiw a maen nhw wedi cael ei reward a dwi'n sbio ar y tlws na fan'na de. Allan clywed bod ni wedi rhoi enw Caernarfon ono fo. Mae'n anhygoel wedyn. Europe ar ei benno eto. We're going to have to do it again. Let's run it back. A Richard, ti'n sôn am cynllun y gêm fyna, a o'r funud gynta, yn enwedig yr 20 munud agoriadol yna, jyst pa mor allweddol oedd y cyfnod yna, ti'n credu? Ia, oedden ni'n gwybod bod Fflint yn mynd i chwarae efo trin cefn ac efo'r wing-backs yn mynd reit uchel, oedden ni wedi gwachio nhw dipyn o weithiau. A oedden ni wedi siŵr bod bref a mynd 3 yn y top na, roed pressure nhw, roed y bel, transitions na, da ni wedi gweithio ar gymaint o fast attacks na sydyn, a mae wedi dod allan union fel oedden eithrio Sion. Rai fi ddweud, David, mae hein yn unbelievable cofio am i. Mae nhw'n heddi bob clod, y flags maen nhw wedi gwneud i darn bach, a dwi mor pwys iddo fo. Mwy na neb yn heddi fo yn ffwbol Cymru, yn Caernarfon, he is our Messi. A iddo fo gael ei ddwylo ar y troffi yma, mae hynna'n mal i fi mwy na dim byd. A just, fel mae nhw bob wsos yn troi allan yn ni, yr crowds yma, yn ei niferoedd, dwi'n meddwl na 1500 o'n heddiw. Maen nhw'n heddyn nhw. Da ni representio nhw'r cae na'n galon i gyd a dyna maen nhw wedi rhoi i fi a gawn ni gyd i Ewrop. A Richard, i ti'n bersonol, mae'n 10 mlynedd ers i ti gyrraedd y clwb yma yn amlwg i ti'n brif hyfforddwr fel nawr. I ni newydd fel ti'n dathlu gyda dy deulu, gyda dy blant i. Ar lefel bersonol, faint mae hwn yn golygu i ti? Ti yw'r rheolwr sydd wedi arwain Caernarfon i fod, fel wedys ti, i gael eich enw chi ar Cwpan Cymru. Ia, dwi byth yn meddwl amdano fel individual accolades, nefo noll onast. Dwi'n really passionate am ffwtbol. Dwi wrth y modd o Caernarfon clwb fi ydi o. Dwi'n eisiau mynd i nid arall byth, ond mae'n just meddwl gymaint i fi, ond o'n i byth yn meddwl 3 mlynedd yn ôl bod ni'n cael ei job. So ni wedi cael Ewrop a bod ni wedi wan ennill Cwpan Cymru, ond it's what dreams are made of. Mae gennau staff ffantastig to fi, da ni gyd yn gweithio relentless. A dyma di reward ni, so dwi'n mor medd, sam geiriau ys yn oll onast. Wel, Rich, ar ran i gyd, llon gyferchiadau enfawr na i adael ti mynd i ddathlu.